jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. halo guys, Saat ini saya berada di Kapal Barcelona. Suasana kapal ini ada penghibur. aku rela separuh hati menghambat, serahkan diri demi karyamu. Hati dan jiwaku sudah Saya berada di atas kapal Barcelona. Saya akan dari Manado akan menuju ke kasihmu yang sabun Tahuna dan dari Tahuna ke Temukan Selatan. dan menguat Dengan dalam pengharapan. video dan ruangan. Sekawan bermata hatiku, dunia tak dapat menggantikanmu. Kemuliaanmu Kami semua curah bagiku, halo. menjadikanku indah dan semakin indah Kapal banyak bagimu. rombongan seragam. Sesengkala mata hatiku, dunia tak dapat menggantikanmu. Kemuliaanmu tercurah bagiku, menjadikanku Ternyata kapal indah Barcelona dan semakin indah bagiku. Kapsip. Ada juga musik di atas kapal, guys. Ini saya berada di dek paling atas. Oh, ini sudah paling atas. Ini bagian belakang kapal. Ini jembatan Soekarno. Ya. Seperti ini pemandangannya kalau malam. Tidak cukup jika hati Sebelum berangkat, guys, kami dulu. Oke. Ini guys, tangannya tetap. Ini suasana di atas kapal Barcelona. Yo, that's it.
kapal cepat Ekspres Bahari. Sekarang kapal akan lepas landas. Kapal sudah mulai putar. Kapal selepas jangkar. Kapal mulai putar. Ini bagian depan dan ini bagian belakang. Bagian belakang. Oke, seperti itu. Kapal sudah mulai jalan. Ada yang tertinggal. Ada yang tertinggal. Apa? Orang. Ada balik ulan orang. Kapal apa ini? Aksar Saputra. Di mana ini? Kapal ini. Sangir toh? Sangat. Iyo.
kapal mulai putar akan menuju Sangir. Hah? Bisa, itu permisi. Oke, selamat pagi. Kita telah tiba di pelabuhan. Kita telah tiba di Kota Tahuna di pelabuhan. Ini seperti ini suasana pagi di atas kapal. Kita apa ya? Muda-muda. Ini suasana pelabuhan Sangir. Iya, ayo kita ikuti kita turun kapal. Ini kami semua. Oke, turun tangga.
Oh iya. Besar sekali. Oh dia udah berangkat. Ma. Kita berada di dek paling atas. Sekarang dek 2. Dek masih gelap. Ini banyak motor. Motor. Ngapain di situ? Johan. Motor jo. Yang digalangan om. Pintu kiri kanan bagian depan. Oke, lanjut. Sini jo kau. Oke, seperti ini. Ini kapal yang lain juga, Majestic Kawanua 2. Oh, ke Batam. Kalau ini kapal yang kita tumpangi.